Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubul phuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gamke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. Federal Democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen Federal belpawl gampi sungah Zomite in Federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumei lette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, Federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam Federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam Federal gamke kumpi in Federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, Federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi galkhat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in Federal belpawl gamah Federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia-in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal Belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relations, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal Belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gamsung gampua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin mal kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal Belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin mal kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a hu ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan, tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading ma ciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hello, hello, i dam hiam? Tuni-in ah Hih tengah comment te zong hih lai sim kawmkawm ing inah, na en ing inah, kammal hoih mate. Kammal hoih i zat ding zong hiah om mah inah, Zogam phut i cih sang inah, Zogam kembit ni ci. Maw, hoih mahmah ei, Zogam kembitna hi mah ei maw. I Zogam a kembit ding pen tuni inah kuate i hiam cih leh pen, i pu i pate phuhsa a kembit ding pen kuate i hiam cih leh nang le kei i hih man inah, tuni inah thasan ding hi hang, i Zogam kembit ding hi hang. Huihte a lut loh nading inah i Zogam kembit ding hi hang cih. Tuni inah a masa inah tua tawh thu kong hong ni inah, share nong piaksak unla, comment hong pia unla, star a pia theite na pia unla, a pia theite na pia ni inah, tua khit ciang inah, hih ko kong din lai sia uh pen bang hanga hong ding lai, tutan hong ding lai ka hi uh hiam cih leh, i Zogam kepbit nading inah, i Zogam kepbit nading kisam lai ahih man inah, kepbit kul lai ahih man inah, tuni tan ZPCC hong ding hi. I Zogam i kepbit khit ciang inah hong kikhawl ding ahih man inah, tuni inah i Zogam kembit ding hi hang, hanciam ding hi hang. Tuni inah nang le kei inah i kepbit kei leh pen, mite khut sungah tung ding ahih man inah, tuni inah a kembit ding pen midang hi lo hi. Nang hi teh, kei hi teh, Zogam a kembit ding cih pen tuni inah kiphawksak ni. Inah tua ciang inah tuni inah ZNV mate a lut nuamten zong tuni inah lut ni. I Zogam kepbit nading inah kha khat inah tam lo hi. 20 bekbek mate kha sim inah ken Zogam kepbit nading inah kha simin 20 pia nuam ing a cite zong pen kha sim inah 20 kipia thei hi. Tua ciang inah i Zogam kepbit nading mah inah ma i pan theihna ci inah, banga ticket zong kizuak ahih manin tua pen 10 bek hi maw, 10 bek hi. Tuni inah i tua 10 tawh na kisem ding hi leh kisem thei lo ding hi. Ahi zong inah tuni inah 1000 tawh na sem ding hi leng baih lo hi. Ahi zong inah tua 10 tawh i vek inah ma pangkhawm tek peuh leng inah tua 10 tawh na lianpi kisem thei hi. Zogam kikembit thei hi. Zogam kihu thei hi. Mate tuni inah tua 10 maw, ahih kei leh kha khat inah Zogam kepbit nading inah ken 20 kha simin pauan nuam ing a cite zong mate pauan thei hi hang cih tuni inah hong gen i nuam ing. Tuni inah hih tengah i hong ding kei le ung pen Zogam pen a kikembit khinsa khawng sa khit ding i hih man inah i Zogam a kem a nuntakna a piate un ah an ngawl kha ding ahih man inah kote pen nisim inah hong ding hi zaw hi ung cih pen tuni inah, aw, tuni inah ka mel uh nong muh sim un ah hihte inah bangmah sem zo kenteh ci lo inah, aw, i Zogam kikembit nai kei ei, i Zogam kepbit nading inah nakpi tak inah panlak huai lai ei cih na lungsim sung vuah na koih unla. Tua ciang inah a diakdiak inah tu laitak inah pen a makaite pen tawh thu khen ding hi nai lo hi. Bang hang hiam cih leh, tu laitak inah ei a ding inah a thupi penpen ah bang hiam cih leh i Zogam i kepbit zawh ding a thupi pen hi. Dena Zogam Charter i sim mah bang inah a hun zui inah makai zong kilaih thei, zong kikhel, zong kikhel lo thei, tua pen mate Pasian, ei pen Pasian a neite i hih man inah, Pasian sungah i nuntaknate om ahih man inah, Pasian gelna bangin a kalsuante i hih man inah, tuni inah i aw zong kikhel thei, zong kikhel lo thei, tua pen tua tawh buai nai lo ding hi hang. Tuni inah i buai ding pen bang hiam cih leh ka Zogam ken ka kepbit kei leh kua in kembit ding hiam cih tawh tuni inah i buai ding thupi hi. Makai tawh buai nai kei ni. Tua khit ciang inah i deih le i deih loh tawh buai nai kei ni. Tuni inah i buaipih ding ahih leh pen ka Zogam a kikembit ta hiam? Ka Zogam a om, ka pianna ka nu ka pate ahi zongin, ka khua ka tuite ahi zongin ah, ka Zogam mipihte ahi zongin ah, tuni inah bitin khamuangin a om nai hiam? Kei hih tengah nuamtakin ah ihmu in tho in na ka sep theih hangin ah, amaute in ah nisim mate khamuang takin an a ne thei mah uh hiam? Nuamtakin a ihmu thei mah uh hiam? a lungkimhuai mah hiam cih tuni-in ah ngaihsun in ah, tuate pen kei le nang i tavuan, Pasian in ah tua dingin ah kei gamdang ah hong tungsak hi. Tua dingin ah kei hih munah hong puak hi. Tuni-in ah ken ka sum ka piak kei leh tuni-in ah ka gam bangci kepit, bangci bit thei ding hiam ci-in ah tuni-in ah ngaihsun kik in ah thasan ding hi hang. Tuni-in ah 10 tek tawh kigawm in na i sepkhop nak le na lianpi hong kisem thei ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Zogam sunga dingin ah tuni-in ah Pasian in ah eite pen hong kha hi. I pil manin ah gamdang a tung hi lo hi hang. Tua khit ciangin ah ei i gelsiamna manin a tung hi lo hi hang. Tuni-in ah i nuntaknate khatvei ngaihsun kik leng pen hih teng i tunna pen ei i pilna khat zong pha lo. Tua khit ciang i sum ne i pai i neihsa a kicin manah gamdang a tung hi lo maw. Tu laitakin ah gamdang pai ding Pu Tham i cih dan bang hi le pen ei teng tua sa hian ah pai zo lo ding, pai zo lo ding. Ahi zongin ah tuni-in ah Pasian in na khempeuh a na gel ahih manin ah hih bang hun ciangin ah sum le pai tampi tak kisam ding ahih manin ah hih ka mite pen ka paisak kei le pen a gam uh kem thei, kikem zo lo ding ahih manin Pasian kudai hong pai in ah i gam ah amah hong dalsak ding hi lo in ah amah i nuntakna pen eimah in i zat ciangin ah Pasian in tuate hong zang ding ahih manah tua hangah Pasian in ah ei pen gamdang ah hong paisak hi. Tua ahih manin tuni-in ah i gamdang painate pen Zogam khawng, tua makaite khawng pen thupi kei ei. Ahih kei leh tua makaite khawng i makaihna thupi kei ei. Tuate pen tuni-in ah hi masa lo hi. Zong thupi le thupi lo ah khawl, en nai lo in ah i mitte hak lo in ah bangah i mitte hak ding i hi hiam cih leh ka Zogam ken ka kep kei leh Pasian in kei kep dingah hong piak. Kei tuni-in ah ka mipite biakpiakna nuamtakin ka piaksak theih kei le kei mawhna hi maw. Tua khit ciangin ah ka mipite pen nuamtakin a ihmut theih kei le an a ne a gil a kial le kei mawhna hi ci-in ah tuni-in ah i lungsim sungah tuate i lungngai dingin ah hong zawn masa nuam ing. Tua hi ciangin ah tuni-in ah hiah comment-te tawh lai, comment-te i deih bangbang comment hong at un. Tuni-in ah na comment-na pen nang i nasepna hi maw. Tua hi ciangin ah comment hoih lo na piak, mite a dingin comment hoih lo na piak le zong nang tuni-in ah Zogam a dingin a hoih lo a sem hi teh. Tuni-in ah comment hoih tawh na piak le tuni-in ah Zogam a dingin ah comment hoih tawh a sem hi teh. Tua hi ciangin ah ticket a lei nuamten zong tuni-in ah lei thei hi hang. Ticket pen 1000 ciangin ah 10 bek hi maw. Tua khit ciangin ah regular takin mate kha sim, kum khat ai na piak pah nop le zong kingah, kum khat ai, kum kha khat a 20. Tua hi ciangin ah kum khat hi le pen Zogam a dingah na pau uenna pen kum khat hi le pen 240 bek hi. Na piak pah nop le zong a vek a kingah maw. Tuni-in ah nang le kei, tuni-in ah kei hi kote ZPCC hi teng munah kong dinna uh hanga Zogam a i omten an ne hi. Ko a pia hi lo, nang le nang i piakna hanga Zogam a ten an a ne. Zogam a te gal a sim thei. Zogam a te gal a kuan thei. Tuni tan i Zogam ah a kikep bit theihna tuni-in ah nang le kei i mapanna hi. Tua hi ciangin ah tuni-in ah na mapanna na khawl le pen i Zogam pen hong bit lo ding ahih manin ah tuni-in ah kikhawl thei nai lo hi hang ci. Tuni-in ah a lahna kote pen nisimin ah i kal khatin ah ni nih ta hi tengah hong ding hi ung. Tua hi ciang i Zogam i kep bit zawh ciangin ah ko zong tawlnga ding hi ung ci. Tua pen tua hi ciangin ah tuni-in ah i Zogam pen kem bit ding hi hang. Ei khut sungah Pasian in hong pia ta hi. Pasian in ah mipil misiamte mate kum tampi tak kha sum sang lo in ah tuni tan pen Zogam sungah Zogam galkapten zong kha sum sang lo hi. Tuni-in ah Pasian i nasep i cih pen mate kipiakhia i cih ciang, bangmah ka ne kei zongin ah Pasian a dingin ka kipiakhia ding hi a cih, i cih mah bangin ah tuni-in ah hih i Zogam galkapte zong tua mah bangin ah ka ngawl zongin, ka nuntakna a bei zongin tuni-in ah Pasian in hong piaksa leitang, Kembit ni ngei. Pasian in hong piaksa leitang ka sungah a teng ka mite nuamtakin ihmusak ni ngei, tui dawnsak ni ngei, an nesak ni ngei a cih manun ah tunin amaute kipiakhia hi. Tua hi ciangin ah amaute kuankhia ahih leh amaute i kitangsapna pen tunin ah a kuankhia lo eite in ah i piakkhiat ding, na a sem theih i ta eite in ah i piakkhiat ding. En ah i gil bang vah lua mate, kigawng nuam kei. Tua hi ciangin ah tunin ah tua zah ciangin Pasian in thupha eite hong pia. Tua ahih leh tunin ah i kep loh a phamawh i gam pen bang hangah en kik loin om ding i hi hiam cih tunin ah a kitheisak, a kiphawksak phapha hi hang. Tunin ah Zomite, Zomi, ei i gam ei a hi. Ei ni mi i tunin ah amau i nidangin ahih leh pen a kipat tungin ahih leh pen CNF te hong bawlsiatna a thuak khaten gen hi hang. Ahi zongin ah tunin ah online ah tampi tak mu hi hang. I galkap a matkhakna leng uh pen a nungta nawn lo, a matna leng uh pen a piakhia nuam lo. Tuate khut sungah eite pen i om ding Pasian in hong phal lo hi. Tunin ah Pasian i deih nuntakna a cih pen bang hiam cih leh mite i sila dingah Pasian in hong phal lo. Pasian in ei le ei sungah ki-uk theihna, Pasian in Jesu gumpa honpa i san khit ciangin ah tua pen Pasian i deihna hi. Tua Pasian i deihna a tangtun theih nadingin ah tunin ah i panlak kul ahih manin ah panla ding hi hang. Tun ah i ngia lungsim a nei mate, a lauhuai, Pasian in na mukhol hi. Kum tampi tak ka gengensa hi. I gam ah, i gam makai pen tuni tan khasum sang, Zomite in khasum i piak khat zong om lo hi. I gam a makaite en kik un. I gam a makaite pen tuni tan khasum Zomite in i piak khat zong om lo hi. Ahi zongin ah Pasian in kisamsa ahih manin ah amau le amau kisacrifice mate, si ngam in ah ka gam le ka lei a dingin ka pilna pia ning ei, ka hatna pia ning ei, ka neihsa pia ning ei ci amau le amau kipiakhia in ah a hong um to, hong dom to in ah tua ciangin ah Pasian in ah hi thei nawn mahmah kenteh a cih ciangin ah tunin ah nang le kei gamdang ah i pai theih nading lampi hong hon in hun a sak ciangin ah Pasian in hih bang a phal hi. Tunin ah Pasian in hih a phalna pen tunin ah a mawkna hi lo mate. Pasian in ah a lamdang a ei le ei nuamtak ah i om theih nading ah hih bang a piang hi. Hih sungah bang hangah en i neihsate piakhia lo ding i hi hiam? I neihsate bang hangah phal lo ding i hi hiam? Tua i phal kei leh pen Pasian deihna tawh hong kituak lo ding maw? Ahih manin ah hih teng ah na etsak un la, Thang Hau in kei zang a maw ci ei, lungdam ei maw? Tua hi ciangin ah hih Zoom sungah na en maw, lawmte na en ziahziah in ah hong contact ding hi. Tua hi ciangin ah hong at ziahziah un, tunin ah nang na piak kei leh tunin ah ei kumpi a, i Zogam Charter i sim danin ei kumpi a a ding nai lote hi a. Tunin ah koi panin budget pai ding? Tunin ah nang kiang panin budget a pai kei leh a budget ding a om lo hi pah hi. Tunin ah ken ka piak nai kei leh tunin ah amau i zat ding a om nai lo hi. Tunin ah nang na piak kei leh amau i zat ding a om lo hi. Tua ahih manin ah tunin ah i pankhop laitak hi. Tua ahih manin ah piakhia ding hi hang. Zogam galkapte nungkik cih tawh ei buai lo ding hi hang. Tunin ah a nungkik kha pial ahih leh zong ka piakkhiatna in cin lo, a mainawt zawh nadingin ah ka piakkhiatna thahat lo hi ci-in ah tunin ah nang le kei kimawhsak ding hi hang. Tua ahih manin ah tunin ah hanciam ding hi hang. Hi CNF te i gamtatna pen dena i genna pai kik leng, nidangin ahih leh pen a tuak khate na online ah hong gengen mate. Tunin, tun ahih leh pen lettui a tampi tak kimukhia ta maw? Nunga video i lah khasiat huai mate. Tonzang zato ah letnet kai lo khat khut lamna leng pen kap lum cih pen, tua pen amau i cin le cin, amau i cin saritat maw? Tua pen amau i ngeina, amau i gamtat. Tua hi ciangah tua bangin na gam hong uk ding na phal hiam? Tua bangin na gam ah na a sem ding, nang hong makaih dingin na phal hiam? Tua hi ciangin ah tuni-in ah Zogam kembit ni, Zogam hu ni. Tuni-in ah a kembit dingin ah nang le kei hi sum tampi tak kisam hi. Lungsim tampi tak kisam hi. Tuni-in ah i lungsim mahmah zong tuni-in ah kipuahpha ding hi hang. I lai-atte, i thugente, tuni-in ah an ngawn lianga nasemte adingin ah tha a om diam, vitamin a om diam cih mate ngaihsun ding hi hang. Tua hi ciangin ah tuni-in ah ka kampau in ah khasum a sang lo a, ka sih le ka sih Zogam ading, Zogam kembit ni ngei a cite adingin ah tha a om diam cih tuni-in ah ngaihsun ding hi hang. I kam dimdim in ah tuni-in ah pau lo ding hi hang. Tuni-in ah i kam dimdim in ah pau theih tah, gelh theih tah ci-in ah gelh lo ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah na piak zawh kei le zong na laigelhna, ahi zongin ah na kampauna in ah a gil uh a vahsak nadingin ah tuni-in ah kampau ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah i nuntakna pen thupi mahmah. Tu laitak pen na nuntakna, ka nuntakna pen thupi mahmah hi. Tuni-in ah pawlkhatte in ah a ZRA zong hoihsa lo kha thei mah ding. Pawlkhatte in ah a makaite zong hoihsa thei lo kha mah ding. Tuni-in ah tuate pen ei adingin thupi masa lo hi. Tuate sangah a thupi zaw bang hiam cih leh tuni-in ah ei adinga tua a hoih lo, ngia lungsim a nei, lungsim mihing lungsim zong a nei lo, tuate khut sung panah i suahtak ding a thupi hi. Mihing lungsim zong a nei lo, itna a nei lo, gamtat hoih a nei lo, tuate khut sung panah i suahtak dingah ei adingah a thupi penpen tua bek hi. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah tua i suahtakna theih nadingah i lungsim pumkhat ding. Tuni-in ah banga makai dinga, makai nuama kituh hun hi nai lo. I suahtak ding hun bek hi phot maw. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah mipi, Zo mipite khempeuh aw, ma pangkhawm ding hi hang. Tuni-in ah nangma na pan kei leh na gam in kepbit, na gam kikembit lo ding hi. Tuni-in ah keima ka pang kei leh ka gam kikembit lo ding hi. Pasian in ah hih teng hong tunsakna pen Pasian i deihna om hi cih pen tuni-in ah na innkuan ading bek hi lo hi. Pasian in ah thupha a piak ciangin ah a innkuan ading bek thupha pia lo in ah mi a gam le a nam adingin thupha pia hi. Nang tua dingin ah Pasian in ah hih munah hong tungsak hi. Tua khit ciangin ah i makai i cih khawng mate, Pasian, ei pen Pasian a nei, Pasian a bia. Tu-in ah Saul kumpipa zong mihingten a deih a teel. A hiang Pasian in hun a sak ciangin ah Pasian in ah David kumpipa sathau a nilh hi. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah ka cihnopna i makai tawh buai hun hi nai lo hi. Pasian in hun a sak ciangin ah Zomite adingin sathau a nilh hong khangkhia ding hi. Ahi zongin ah David kumpipa in ah mate, Pasian in sathau a nilh laitakin ah a mai-ah a ding Saul kumpipa pen bangci hiam cih leh Pasian in a khut sungah tamveipi tak pia hi. Ahi zongin ah David kumpipa i kammalte tuni-in ah thu um mite in ah hih kammalte pen hoihtakin ah lungngai ding hi. Pasian i sathau nilh ka sukha kei ding hi, ci hi. Tua ahih ciangin ah tuni takah a ding, nang a dingin cing kei kha mah inteh. Nang a dingin makai picing zong hi kei kha mah inteh. Ahi zong nang a dingin ah a muanhuai zong hi kei kha thei mah inteh. Ahi hang Pasian in sathau a nilh manin tuni ciangin an ngawl a na, gam le lei a dinga na a sem ahih lam pen na phawk ding pen tuni-in ah hong deihsak ing. Pasian in sathau a nilh ahih manin na zahtak ding pen thupi hi. Pasian in sathau nilh ahih manin ah na simmawh khak loh ding pen thupi hi. Tuni-in ah ka zi ka ta vak nadingin ah Zogam galkap sem ning ei. Ka nu le ka pa ka vak nadingin ah Zogam galkap dingin kipia ning ei cih hi lo hi. Tuni in ah ka nuntakna khasum hoih, pension hoih ka ngah theih nadingin ah Zogam galkap dingin kipia ning ei a ci hi lo hi. Tuni in ah amau i kipiakkhiatna in bang hiam cih leh, ka Zogam ka kepbit kei leh ka ngawl zongin ah an ka nek kha kei zong ka Zogam kembit ning ei ci-in ah khasum ngah ding a lam en a a pai hi lo a, Zogam kepbit huai le Pasian in amau lungsim sungah hih gamte kepbitna, kipiakkhiat zawhna lungtang a got manin ah, a pai ahih manin ah tuni in ah zahtak ding hi hang cih Zomite kiangah hong gen nuam ing. Thupi ngaihsut ding hi hang. Tua ahih manin ah tuate adingin i kam pen i ut zahzah in ah pau nawn lo ding hi hang. Kisik ding hi hang. In ah Pasian in hong piak, hong kepbitsak nop pen i Zogam pen kembit ding hi hang cih tuni in ah hong nakpi takin ah hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh comment khawng i at ciangin ah khasiat huai mahmah hi. Tuni in ah Jesu in ah mate, amah a lehhekpa kiangah a piang lo hi lecin hoih zaw ding hi ven cih khak ah i om khak ding pen dah huai hi. Pasian i nasemte bek pen Pasian in sathau a nilh hi lo hi. Minam makai i cihte zong Pasian in sathau a nilh hi. Tua ahih ciangin ah pulpit a thugente bek zong Pasian in sathau a nilh hi lo ahih manin ah, tun hih minam makaite zong Pasian in sathau a nilh ahih lam pen Zomite in ah phawk ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho a sim hite hi hang. Nisim in ah biakinn a tungte hi hang. Nisim in a kikhawmte hi hang. Tua ahih ciangin ah tuni in ah i nuntakna ah na pian a kisik huai ahih khak loh nadingin ah, tuni in ah a tua bang lungsim i neih leh zong mate, tuni in ah khatvei kisik kik ding hi hang. Kampau tampipi a i pau khak leh zong kisik kik ding hi hang. Tuni in ah i lungsim sung khawm ding hi hang. Pasian in hong kepsak nop, nuamtak a hong zatsak nop, hong piak i gam pen kembit ding hi hang cih tuni in ah nakpi takin ah hong gen nuam ing. Tua ahih ciangin ah tuni in ah kuamah tek in ah i pan theihna pang ding hi hang. Thungente in zong mate thu i ngetna, nidang in ah i gam suahtak nading thu i ngetna ah nai 1 hun i zat leh tuni in ah i gam adingin ah nai 2 hun i piak kul hi. Minit 5 thu i nget leh minit 10 khan ding hi hang. Nai lang thu i nget leh nai 1 khan ding hi hang. Ni 3 an i tan leh ni 7 bang khanto ding hi hang. An i tan nai kei leh zong mate, thang i pi silh in ah an tang in ah i gam adingin ah thu nget huai hi. Bang hang hiam cih leh i manawh dingte i gamtat pen nak limcit lo hi. Tu in ah amau gam gal ahihna khat tawh that. Ahi zongin ah tua a si khin a luangna leng pia nuam lo. Tuate hi. Tua ahih ciangin amau i gamtatna limlim i nget i et ciangin ah cikziat huai hi. Lipkhap huai hi. Mihing i lungsim dingin zong kilawm lo hi. Tuate in ah nang na suan le na khakte hong uk dingin Pasian in phal lo hi. A phal loh manin nang gamdang a tung hi teh. A phal loh manin ah nang tuni ciangin ah Pasian in ah an ne lo a a kipiakhia ding zong Pasian in a koih hi. Tua pen tuni in ah khatvei ngaihsun kik ding hi hang. I Zogam galkapte den a ka gen mah bangin en kik un. Koi ah khasum kipia hiam? Ahih kei leh a nu le a pa hih Zogam galkap ah lut leng, ka nu le ka pa in ah nuam tuam ding hi ci-a a lut hi lo hi. Galkap lut dan kibang lo hi. Galkap nasep dan kibang lo hi. Tuni in ah mi tampi tak pen na i sep ciangin ah i nu le i pa vak nading, ahih kei leh i zi le i ta vak nading ah a kisem hi. Ahi zongin ah tuni in ah ei Zogam galkapte in ah a nu le a pa vak nading hi lo in ah, a zi le a ta vak nading hi lo in ah, a nuntakna uh a buppi in ah Zogam kepbit nadingin a piakhia hi. Tuni in ah a zi a tate uh tampi tak an ngawl zong om kha ding hi. An nikten puan silh a hoih a silh kha lo zong mi tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah lungneu kei ni. Ni khat ni ciangin ah na zi na tate uh, na pasalte uh kipiakkhiatna tuni-in ah Pasian in a lamdangin ah Zogam sungah thupha hong pia in ah minam midangte sangin thupha ngah zaw ding hi uh teh ci zong tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Tua hi ciangin ah tuni-in ah hih tengah hong kidinna pen bang hiam cih leh piakkhiat kul lai hi ci hong kiding hi maw. Piakkhiat kul lai. Hih online panin ah banga a gelh nuam lo a, a piakhia nuamten zong hih i ZPCC makaite khat peuhpeuh ahi zongin ah, tua khit ciangin ah hih tenga phone number khat peuhpeuh ahi zongin ah na call un kipiakhia thei hi. Tuni-in ah na piakkhiat dingin ah hong ngak hi. Tua ciangin ah ken in ah mate, kha simin ah mate, ka nek awl in ah tuni sa ne kei ning in ah Zogam galkapte adingin ah mate, ni khat mate, ni khat sa ne kei ning in ah. Tu hun ciangin USA ah zong mate, bawngsa bang hi leh 30 man lo buang kine thei lo maw. Family khat in ah 30 man i lei kei leh kine thei lo. Bawngsa 30, zingsang khat meh khat man zong hi lo mate, 20. Tua pen i vek a kipawlkhawm leng pen na lianpi a kisem zo ding maw. Khat bek i 20 tawh sem ding hi leng bel kisem zo lo ding. Ahi zongin ah nang le kei in i lungsim sunga piakhawm leng tampi tak hong pha ding maw, na lianpi kisem khawm ding. Tua hi cianga tua 20 tawh na a kisep theih nadinga bang kisam hiam cih leh nang le kei kisam. Hih 20 tawh na a kisep theih nadinga kua kisam hiam cih leh nang le kei kisam maw. Tua hi ciangin ah Zomite in ah i kepbit nadingin ah sum kidong ngei lo mate kum tampi tak. Ahi zongin ah tu in ah a lo thei lo ah a kidong hi ta maw, a lo thei lo ah na piakkhiat loh phamawh, na piakkhiat loh theih loh ah a kidong hi ta. Tua hi cianga tuni in ah 100 pia ding hi leng pen i family budget zong a thih tampi tak om ding, khat bek nasem te bang pen a thih i family nuntakna mate a nawngkai a buai zo zong om ding. Tua ahi cianga banga sem khawm ding. Tua 20 pen maw, zingsang meh khat USA gam a omte ading, gamdang a omte adingin ah i zingsang meh khat zong hi lo maw, kha khat. Kha khat a 20 i cih pen i zingsang meh khat zong hi nawn lo. Bawngsa, tawi, bawngsa pen khat cianga pen i family a i nek theih pen 30 bang man ta maw, 30 bang man ta i cianga zingsang nek khat zong hi lo. A mite en kei ni, a mite sum zek zong en kei ni, buaipih kei ni. Tuni in ah i buaipih ding bang hiam, ka gam a kikepbit kei leh piang lo ding hi cih tua lungsim pua dingin ah piakhia ding hi mai. Piakhia ding. Tua hi cianga tuni in ah i piakkhiat kei leh kizo zo lo ding. Tua pen Pasian in a ge a theih ahih mana nang le kei gamdang a tung hi ziau. Tua hi cianga tuni in ah i gamah tenah hih ding hi, amau pen i gamahte pen banga kipia, a thatang uh tawh kipia khin ta maw. Tua hi cianga a thatang uh amau pia khin, amau piakhia ngam ahih leh bang hangah en 20 ahi zongin ah, ahih kei leh, tutung in ah tuah pha pian ka hih ciangun ah Zogam a dingin ah 1000, ahih kei leh Zogam a dingin 500, bang hangah en khenkhia ngam lo ding? Bang hangah en piakhia ngam lo ding? Bang hangah en lawnkhia ngam lo ding maw? Tua hi ciangin ah tuni in ah hiah a piakhia nuamten ah, at nuamten zong ngat un. Tua khit ciangin ah i star hong piate zong lungdam maw. Tua khit ciangin ah a piakhia nai lo ci ni maw. I piakkhiat hangah a piakkhiat a kulkul hi ei, khatvei piak tawh kingah lo maw. Hih i Zogam i phuh nading, tu laitak i Zogam i kepbit nadinga, aw, ko 100 pia khin ung ei, ko 1000 pia khin ung ei, 2000 pia khin ung ei, kingah nai lo maw. I kepbit masiah i piakkhiat kul. Nung kha i piak le zong tu kha i piak kul. Mai kha i piak le zong hih ZPCC te hong din lai nak le i piakkhiat a kul. Aw, kicing nai lo maw, piakhia ding. Kicing nai lo maw, cia piakhia, piakhia, piakhia ding hi mai maw. Tua hi ciangin ah piakhia ziahziah ding hi mai. Bang hang hiam cih leh ei pen kumpi tungah tua zah ko i ka gam, ka gal uh, ka do nading vua budget tua zah kisam cih pen i nget nading om nai lo. Tua i ngetna pen koi teng hiam cih leh nang le kei tung pan hi phot ahih cianga. Tua ahih cianga khatvei i piak tawh kicing lo ding maw, kicing lo ahih cianga tua hanga hih tengah hong kiding ding. Tua ahih cianga tampipi pia khia leng i Zogam ah thatang tawh a nasemte hong hat dingin ah, i lungsim kithutuak ding, i kampaute, i laigelhte hong hoih le pen amau zong hong thahat ding, Pasian zong in hong thukimpih ding. Tua khit ciangah hih teng munah ko zong gawltak liangah ot kul nawn lo a, i gam sungah a piang thuphate en zang ta ding. Tua ahih ciangah tua dingah pen bangci i piakkhiat ziahziah ding. Tu laitakin ah i piakkhiat ziahziah ding. I biakinn sungah i piakkhiat zong thupi mah maw? Ahi zongin ah tuni-in ah nuamtaka Pasian i biakpiak theih nading, biakna tau i bawl theih nading, tuni-in ah biakna tau i piakpiak theih nadingah tuni a pen a thupi mahmah ahi i piakkhiat theihna tuni-in ah kitangsam masa penpen hi. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah a gelh theihte nong gelh un. A gelh thei, a gelh ding lem a sa loten zong tuni-in ah piakhia ding hi hang. Phone number ah Singapore ahi zongin, Malaysia ahi zongin, Korea ahi zongin, mate, Aussie ahi zongin, Kawlgam ahi zongin, India ahi zongin ah, koikoi ah na om zonga nang a kitangsam, kei a kitangsam. Tuni-in ah ei a kitangsam maw? Tua ahih ciangin ah tuni-in ah piakhia ding. I nasep ding pen bang hiam cih leh piakhia ding hi mai. I neih sunsun teng pen sungkhia ding. I neih val, i lam val hi lo. Tu laitakah i nasep pen i neih val, i lam val pana piakhia ding hi lo. I neih sunsun pana sukkhia dingin ah piakhia ding hi mai hi ci. Tua tuni-in ah nakpi takin ah hong gen nuam ing in ah, tuni-in ah hiah Pu Hau Mung mate, ama tung panin ah a gen nop bangbang tu-in ah gen khuan, gen theihna pia ni in ah, kei tawlkhat hong en, hong khawl ning in ah, tua kawmkawm in ah hih na comment te uh na en toto ding in ah, sum hong kipiak le zong hong ki-contact ziahziah ding hi cih tuni-in ah hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Hello, hello. I dam kim tek hia? In leitung kiu li a om ka Zomipi a kuamah peuh i kimu lo sawt ei. Hong phawk kei ngei maw? In nuam a ngei tuni ciang ko ZPCC panin ah a awng awng teng maw taw dena siamah Tawi Lun a gen mah bangin nong muh lai teng uh Zogam ah huhna kisam hi. Zogam phuh nading, Zogam kepbit nadingin ah kisam lai hi cih pen automatic in ah nong tel ding uh hong theisak masa ing. Nuam a ngei tu laitakin ah leitungah buaina tuamtuam maw taw, in Iran le Israel cih bang, Russia le Ukraine, Taiwan le China, India le Pakistan cih bang gam khat le gam khat buaina zong om kawikawi in ah, tua kawmkal ah Zomite tenna teng Khamtung gam ah tu laitakin ah Kawlgam revolution paulap in ah, tua Min Aung Hlaing aana teng paulap in ah Chin State sungah Zomite i tenna mun teng galkapte kap ding paulap in ah gamkek in ah hong ki-om a, tua hangin ah Zogam chiata ah i zak zel mah bangin ah Zomite tennate hun khat lai-a Mangkangte hong lut ma pekin ah gamgi i neihsa teng tu-in ah en hoihtakin ah a kembit ding ci-in ah Zogam chiata ah i simsim mah bangin ah tua dingin ah tu-in ah a kipanpan ta hi a, a beisa hun in ahih leh dalna, kidalna ciang bek hi-in ah tu-in ah tua panin ah step khat kikahto in ah in i gam i leitanga om gamkek ah hong pai CNA te pen tu-in ah a kinot khiakhia ta hi. In i theihsa tek mah bangin ah khatvei ngal i do tak ciangin ah sum tawm bei lo. Thautang tenah i vanzat tenah tawm man lo ahih manin ah sum tampi a bei hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute tuni-in ah hong zawn nuam ung. In bang le bang le i kihilh theihna zahzah in ah, dena siamah nu cih mah bangin ah ZNV ah hong kihel un, kha khat in ah 20. Tua le tua i ticket zuaknate ah ticket khat 10 ahih manin ah, hihte i thapiakna hangin ah i Zogam galkapte in ah tu-in ah 20, 30 hong hi sam lo in ah, a za tampi hong hi to ta ahih manin ah, ni khat a a nek bekbek uh zong tawmtung lo, a dam lo zatui zaha leina zong tawmtung lo ahih manin ah, pangkhawm ding hi hang sanggam u le naute. Tua ahih manin ah Zomite dinmun zong i et kik, i et phatphat ding, i phawk kik ding kisam hi. Namdangte in ah i Zogam leitang hong deih ngawh lua mahmah ahih manin ah, amau gam le leitang tungah sumpiang om lo, amau gam le leitang tungah nesat kongtuazi maw, gamgi border trade om lo ahih manin ah, amau a dingin ah a sum ngah nading peuhmah om lo a, tua ahih manin ah Zomite tenna, Zomite leitang pen hong deih gawh lua mahmah ahih manin ah, hih Zomite hong kipumkhat peuhmah leh ei bangmah kitang thei nawn lo ding cih ngaihsutna tawh tu-in ah Zomite tenna tengah, Zomite lakah amau panmun hong la in ah, amau sum le pai hau ahih manin ah, amau pawlkhat hong pawlpih in ah, tua teng a taktakin ah amau pawlpih se kei in ah, amau pawlpih kei in ah, ei tekin ah om hi peuh le hang pen bangmah kikap dong a kul lo a, i gam i leitang tung tekah mun la a, ni khat ni tak ciangin ah i deih federal i ngah tak ciangin ah, i mun i mual, i gam i leitang, i khua i tuite panin ah i ngah, tuate tung panin ah en federal ah thek i sawn nop zah sawng ding, tua tungtawn a hamphatna, i leitang tunga sumpiangte ei mahmah in zek dingin ah, ei mahmah khasum kipia dingin, tua tungtawnin ah federal ah en i puak zawh zah kipuak to ding. Tua ahih manin ah amau mite in ah hihte a thei lo hi lo in ah, thei lua uh. Ahi zongin ah hong ukcip nuam, amau mun hong la nuam, i gam i leitang tunga sumpiang le border trade teng, gamgi a mawtawte tung panin ah, sumbawlte tung panin ah sum tampi a ngah tawntung theih nadingah lampi a zongzong hi a, amau ei hong it hi peuhmah lo hi. Tua pen i theih mahmah ding kisam hi. Amau ei hong it hi lo. I leitang tungah sum le pai teng, sumpiang teng a deih bek ahih manin ah, amau a tawntungin ah zong hong kap nuam zong hi lo, amau mun hong la tawntung ding zong hi lo in ah, i leitang tungah sum le pai teng a deih man hi, ahih manin ah, tu laitakin ah amau tawh na a semkhawm ka Zomipihte mun hong pia tawntung ding hi peuhmah lo a, ni khat ni tak ciangin ah amau panmun hong pia ding hi peuhmah lo ahi. Tuate pen tua ei a gen pan hi lo hang a, i gen zel a beisa in ah CNA hong kipat cilin amau zong gamtat kalsuan nading hong thei lo. Tua hun lai in ah Dr. Vum Son in ah na makaih in ah amah a kisap nawn loh lampi hong muh khit uh, a kalsuannate uh hong kiciat khit tak ciangin ah, lampi i sialpih khit tak ciangin ah a nusia ziau uh hi, a pampaih ziau uh hi. Tua mah bangin ah ka gen zel, Pu Nang Lam Thang te khawng zong CNA sai a thu ding tak ciangin ah ma et pak ziau in, sai thupih ziau in ah, hih takah a Zomite zong ko sungah pa hi, ka vek uh a pa hi ung cih a gen theih nadingin ah, a kisap laitakin ah ma et pakin, ahi mahmah ding dan ahi in ah, a kisap nawn loh tak ciangin ah meeting khawng zong hawlkhia sam lo in ah, meeting khawng a pai tak ciangin ah lanseh pia nawn se lo in, a tawpna lawmpa hai hi lo ahih tak ciangin ah pai nawn lo ci. Amau tua banga a nuh ni tawng hih mengmeng hi lel, a kisap laitak uh ma et, sum le pai nei lel ahih manin ah, tua tawh a sum le pai neihna tawh van hong huh, sum le pai hong huh, tua teng tawh en hong it takpi khawng sakha hi hang. Hihte ngaihsun pha ding hi hang. Tua ahih manin ah ka Zomipih a kuamah peuh ko tua nam hi ung, tua nam hi ung cih ding hi peuhmah lo, nam khat hi hang. U le nau, kei bang ka beh, Zo sungah la ka beh tam ei, Sihzang sungah la ka beh tam ei, koikoi ah, Teizang kampau sungah zong ka beh, a om kawikawi, u le nau si khat sa khat hi hang. Tua ahih manin ah namdangte peuh pawlpih a i om omte pen tu-in ah ngaihsun pha ding hi hang. Tun tu sungah thupiang teng zong en pak le hang, Thalmual a thupiang bang, Hualngote le PDA te kikap, hon khat mah a si. Tua sungah kilungkim lohna tampi a om khit tak ciangah hih bang kikapna piang hi. In Tonzang a kikapna piang, CNA te le CDF te. Bang hang, tu laitaka ZRA te mat khangnote hong tatsak un ci-in ah CNA te kiangah CDF ten a nget tak ciangin ah, no le no hi uh teh ci ziau thu don loin tua tawh kilungkim lohna kikap gawp. Tu mahmah in zong a lungsim teuh tua bang mu ta hi ve ang. Tua ahih tak ciangah amau ei teng simang ding, amau ei teng citawm semsem dingin ah amau uk tawntung ding, tua a deih uh. Tua ahih tak ciang tuni-a hih pawite khawng a panpihpihte, a pawite hoih lohna gen le hang a tangtel sihtan a bangte, ko ama lam pa kong ci napi-in ah ZRA kap tak ciangah a pa den, kithautawi kipawlna pawlkhatte hong kithei lo hi lo hi. Muallum ang kap a khawngin ah zong Zolente pa hi ka cih hong nial lai uh hi. Pa lua, a kithei lua hi. A gam sungah galkapte mahmah tel lo mahmah ahih manin ah, tua ahih tak ciang tuni-a ei u le nau sanggam khat, sisan khat, si khat sa khatte ei teng kitawng luilui in ah pawite khawng i panpih hangin ah thupha a ngah ding kisa tuan kei. Ni khat ni tak ciangin ah hong gawlmek mang lel ding hi. Tua ahih tak ciangin ah i ngaihsutnate a beisa un ah hong bawlnate uh ngaihsun kik in ah, tuni dong mah zan ni a thupiang bekbek, denai gen Tonzang a kikapte khawng bek, a tu mahmah in hong hi cih ta ahih tak ciangin ah, mailam ah hihte in ah hong koi cih ding cih pen muhkholhsa hi. Kum 30 sung i thuaksa, tu-in pil nai lo. Makai khat le nih huat man peuh khawng tawh thautawi kipawlna thong in ah kipan in, a pawite khawng uh it bawl zaw in, kipawlpih zaw in ah, a mipih sapih sisanpih unau sanggam khat khawng gal bawlbawl koko cih bang, tua bang tawh do a pai ding sa kei un. Na do uh pai peuhmah lo ding hi. Tua PDF i kici, a cih teng pen Kawlgam hong kikhel leh a beimang ding hi a, i minam galkap ZRA le Eastern Command pen kuakua kumpi a kah zongin ah bei ngei lo ding. Pawite in ah a bei nadingin ah nungkumin deihtakin ah hong kap phei uh hi. Bei ngen loh tam semsem, kihat semsem hi. Tua ahih man tu laitakin ah amau pen ahih leh Faro lungtang a khauhsak, Pasian man amah lungtang a khauhsak laitak ahi ve. Hong bawlsia, hong simsim, i Zomite tenna tengah mun hong la uh, i beimang nadingin ah hanciamciam uh hi. Sanggam unte bei peuhmah lo ding, khang semsem ding hi. Hiah Paikhiatna a lian 1 a neu 12, 10na khawng pan bang simsuk lehang, Egypt Faro in ah Israel-te pen lauta hi ci ei ve, lauta i tak ciangin ah hihte pen gimpia hi ci. Gimpia in ah 12na khawng pan sim lehang, ahi hangin amaute kinenniam, a kinenniam ciangin amaute tampi phazaw in kizelthang zaw hi ci. Tam phazaw. Amau Egypt kumpipa in ah nengniam, bawlsia ahi zangin ah Israel-te pen tam semsem. Egypt mite in Israel mite kihta uh hi ci ei ve. Bang hanga pawi ngalte in ah eite sim citang sim a, eite sungah mun hong la in ah eiteng kitawngtawngsak in ah hong hihna pen a dang hi lo, hong kihta ahih man ahi ve. Amau ngaihsutna ahih leh tu laitakin ah i gen zel mah bangin ah a sawma khat uh zangin sum tampipi a biakna pan, a pawlpi panin ah a million, a million in ah piakhia uh. Tua tawh pen amau thau tawh pen Zogam uk zo tawntung ding, Zomite hong simmawh zo tawntung dingin ah ngaihsun kha ding hi. Khelh tua mun a khelh citak khial hi. Hong zo het lo ding hi. Amau zong kitamtam lel ding hi. Zekhariah a lian 4 neu 6na khawngah galkap tam man hi lo, thagum hat man hi lo, keima kha tha bek mah tawh na man na tun ding uh hi ci. Tua a sawma khat khawng uh tawh gal hong dodo zenzen hangin ah, ken amau kiang zong ka gen hi. A makaite kiang uah, no na sawma khat uh tawh Zomite hong do hi uh teh, gualzo ding kisa nai vuam ci-in ah, a biakinn sung khawng uah hun ka zat tak ciang hangsan tak ka gen hi. Topan hong gensak ahih manin ah ka gen hi. Amau pen nang kuamah ana kei vete om uh teh ci. Topa hong gensak hi na le ken kuamah ana lo. In hihte tawh amau gualzo ding kisa kha hi. Gualzo het lo ding, ei pen a khang semsem ding, a khauhpai semsem ding, a hat semsem ding hi hang. Tutung in ah Tonzang kikapna ah a guallel tawh kibang hi. Kinauhsoh cih pen guallel cih zong hi pah loin, hih pen tua ni nauhsong final, bawlung suih dan ah final cih a om hi tuan lo a, ei pen tun a kipanpan hi hang. Hih pen a beipak ding hi lo hi. Pawlkhat in ah minam galkap thapiak pawlkhat in ah zong a bang nauhsoh zel hiam cih khawng zong hong kidong tampi om hi. Gal sung i a chin ni pen galkap mangten tel lo mahmah hi. Hih pen nawtsuak leng hoih ding maw, nawtsuak kei leng hoih ding. Nawtsuak le hang hon khat si ding. Luang khat si pen mihing khat luang khat. Luang khat i manphatna pen mihing khat i luang pen tawm man lo. Ahih manin ah tua tampi si a i gualzawh sangin ah tua mah in ah kihemkhia pak zaw ding cih amau ei sang thei zaw ahih manin ah, hih khawngah sum pia melmel khol lo, thu kitheisak pawlkhat in ah bang hang nungkik zel hiam cih khawng dong thei zel uh hi. Ken koici dawn ka hiam cih leh nang kitheisak na hih leh va ciahto ve cih san kai ve. Galvai a theite in a theih banga a kalsuan hi lel in ah en hawmthawh ding hi lo. Makaite amau a chin a thei, a theihna tungtawna nungkik leng hoih va kei, nungkik kei leng hoih intei cih tawh amau a songphiat hi lel in ah ei saisai zaw kul hi lo. Topa in ah amau pen makai ding a koih laitak ahih manin ah, Topa in makai ding a koih laitakte, a sathau nilh laitakte pen suk ding zong hi lo, gen siatsiat ding zong hi lo. Thu ngetsak a panpih a, a sum le pai pek khat pek nih tawh i panpih zawh leh tua ding hi lel in ah, tu ciang hong la zo nai lo cih a thanemna teng khawng a gengente, tuate pen minam it hi peuhmah lo in ah min deih hi lel hi. Tua bangte zong hong kidawm un. Tua bang lungsim neite, minam a it hi kei cin ah min deih bek na hih manin ah tua bang tawh i gam kilam zo lo ding hi. Makaite hoih lo ahih manin ah laih ding hi cih khawng, makai laih ding hi hang cih khawng, tuate zong tua bang kampaute hong kidawm leu cin, tuni in ah ngaihsutna thak pilvang ta ni. I makaite thapiak siam in ah thu ngetsak in pek khat pek nih tawh a nek a dawn ding i huh zawh ding tua thupi pen hi. Makai khawng laih ziauziau cih khawng pen kipawlna ngina hi lo hi. Tua ahih manin ah i makaite nak tel lua, lampi tel lua, bangbang in ah na hoho phial zong in ah amau mihing lungsim makai semsem sate in ah khat hi hopihna tungtawn a lungsim kitel lo mahmah hi. Bang ngaihsutna nei hiam hi in cih pen automatic in a thei lua hi lel hi. Na ut bangin a pei thei lo ding hi teh. Tua ahih manin ah i makaite pen hawm thawhthawh ding hi lo a, a kisapnate thu ngetsak in ah panpih ding, tua lam in ah i ngaihsutnate khel ding hi a. Dena ka cih mah bangin ah hih i galvai pen a beipak ding hi lo ahih manin ah, tun a kipanpan ahih manin ah Zomite i kipumkhat theih nading, naisep kop theih nadingin ah namdangte i holhthawhna khawng tawh amaute zawh khawng in ah om om lo ding a, ngaihsun pha ni. Kamphen kisam lo teng, Zomi sisan teng semkhawm liailiai in ah hi lehang, tun hih bangin ah kikapkap lehang i ci tawm tawh damdam a bei lel ding hi hang a, tua hileh tua tungtawn in ah namdangte in ah i gam i leitang ah thu hong nei zo tawntung ding ahih manin ah hihte ngaihsun in ah Topa tungah thu ngen a, kipumkhatna lam hanciam in ah khat le khat ma pangkhawm inah khut khat tawi khe khat khai bang inah semkhawm liailiai in ki-it inah i gam i leitang kemkhawm in phutkhawm ding hi hang cih ken tua teng tuni inah hanthotna hong gen hi. Nakpi takin lungdam ei. Lungdam maw, lungdam inah Pu Hau Mung tuni hong hanthotnate hang inah lungdam inah ngaihsun ding hi hang. Hih kammalte pen i om muan inah ngaihsunsun ding hi hang. Tun i ngaihsunsun leng tuni tan Zomite in bang hanga galkapte kap lo hiam cih leh, enah galkapte sang a buaihuai zaw gal nei i hih mana mate, galkapte kap man lo liangzah donga i kap ding pen i gam sungah om ahih maninah, tua pen tu le tu a piang tawm hi lo inah, 80 kum maw, 80 kum peka i buaipih Zomite a thuak lah a khawl thei lo. Tua pen tuni donga a kibuaipih maw, tua pen Pasian inah hun sa ta, amaute khut sung pana suahtak hun sa ta ahih mana tuni inah hih bang thu a piang hi a, tua pen i suahtak ding Pasian inah i gam i ketbit ding pen deih lo ta ahih maninah tuni inah kembit ding hi hang. Tua ahih maninah tuni inah dena i cih mah banginah i Zogam charter sim leng, i Zogam pen Zogam sungah a om khempeuh a ahih maninah tuni inah Zo i cih zong Zomi mah hi maw. Tua ahih cianginah tuni inah ngaihsun taktak ding hi hang. Ei pen tawlanzi i kipiak inah i pai i lungsim i ngaihsutna i piakkhiat inah kuate a kap dinga pai i hi hiam? Kuate a do dinga pai i hi hiam cih leh galkap a do dinga pai hi hang. Ahi zonginah tuni inah i luang, i tate luang ahi zonginah, tua hi ciang a liamna a bainate uh en leng kuate galkap kikap a tuni inah a liam a bai om lo a, a si om lo a, tuni inah na Zomipihte, na minam, na sisan mah kap a, a bai a, a liam a, a si na hih maninah tuni inah zakai lo hi. Tuni inah kikhel kik ding hi hang. Tuni inah tua i kipawlpihte in i gengen mah banginah hong it lo hi. I theih bang hi mate, mi a mat uh ciangin ah zong hoihtakah a pia ngei lo hi, tua pen i theih hi. Tua hi ciang tuate inah ei hong uk ding cih pen Pasian in lungvuah khuanpiuh lo hi. Tua hi cianginah tuni inah galkapte kap ding buai kei ni, tuni inah Pasian in a phal loh ei hong sute pen ei i zawh ding pen tuni inah lawlaw se. I mai-ah om, i mai-ah pen i sep ding hi. Tua hi cianginah hihte i zawh ciang zong Pasian in sem ding a cih leh zong i sep hun hong tung ding hi. Ahi cianginah tu laitakah i sep ding, i muh, i mittangah i muh, i thuak pen, tua pen i sep ding ahih maninah tuni inah kimawhsak lo ding hi hang. Tua hi cianginah tuni inah Pasian in i mai-ah a sep dingah a koih bang hiam? Tuni inah na mai-ah hong khak, hong bawlsiate pen Pasian in khuanpiuh ta. Nidangin ahih leh pen mate, kithuk kei. Ahi zonginah tu inah ahih leh pen Pasian in kithuk hun sa ta, sinlin hun, siansak hun hi ta. Tua a siansak theih nadinga pen sum tampi kisam ahih cianga nang pen gamdangah hong puak. Tua hi cianga tuni inah dena ka gen mah banginah pia khin ing ei, khatvei pia khin ing ei hi lo. Tuni inah nei kong ei tawh zong kingah nawn lo. Pasian in hong koihna na tel leh na piakkhiat ding hi ta. Na sunkhiat ding, sungkhia ding. Nang na sunkhiat kei a hi leh mate, Pasian nasemte a pai ding ciang Pasian i sisan inah nang tungah hong kisik ding hi leh, a cih mah banginah hih Zogam a kem dinga Pasian inah tuni inah nang le kei lampi hong honsak a, ni khat ni ciangin nang le kei in kem nuam lo inah Pasian i deihna cingsak zo lo inah minamte khut sungah a tun a tungkha bang hi zenzen leh Pasian inah a hong sik hi leh na dawng ngam diam? Pasian inah hong sik hi leh na dawng ngam diam? Tua hi cianginah tuni inah piakhia in. Na lungsim piakhia in. Na it zawh kei leh it zo dingin piakhia in. Na maisak zawh kei le maisak dingin piakhia in. Na an nek khat na piakkhiat zawh kei le piakhia zo dingin ah khensat in. Tuni-in ah tua pen a kitangsam mahmah hi. Tua hi ciangin ah tuni-in ah itna, khensatna cih pen Pasian in ah nang tungah hong guan hi, ama kudai in ah nang hoih a hong ci hi lo hi. Tuni-in ah Pasian in ah ama deihna na tun leh na innkuan sungah thupha hong tung ding a, Pasian i deihna na zuih leh na innkuan sungah lamdangin thupha hong tung ding hi. Tua in ah bang hiam cih leh, tuni-in ah na neih tawh Zogam a kembit ding a Pasian in hong deih hi lo a, na neih loh sung panin ah mah sukkhia ding a Pasian in hong deih hi a. Tuni tanin ah bang hangah i Zogam kikembit zo nai lo? Tuni-in ah kua kisam i hiam? Kei kisam hi, nang kisam hi teh. Nang in ah na piakkhiat loh man hi. Tua khit ciangin ah na lungsim na hon nai loh manin ah tuni-in ah i Zogam kikembit zo nai lo hi. Kikembit ding hi. Tua hi ciang Pasian in ah nang hong ngak lai hi, kei hong ngak lai hi. Tuni-in ah Pasian in ah en in, kum tampi tak ka neu a kipanin ah an hong don ngekngek uh pen, kei bang tuni ciang den a ka gensa mah bangin ah Zomi makai pen Zomi panin ah khasum sang tuni tan khat zong mu nai lo hi. Zomite in khasum a piak Zomi makai khat zong mu nai lo hi. Ahi zongin ah bang hang? Tua khit ciangin ah Zomi makai a sem a tate va hopih le uh cin, Zomi makai limlim ut lo hi. Bang hang? Khial lo. A neih khempeuh uh Zomi a dinga pia, a pilna khempeuh uh pia, a hun khempeuh uh pia ahih ciangin a taten ngah kha lo. Tua ahih ciangin tua zah dongah seihna dingah zongah pen kipiakkhiat zawhna Zomi sungah makai dingah Pasian in koih. Lampi sial, i Zogam Charter te en un, lamdang hi. Khasum sang lo a Zogam Charter kigelhkhia zo mate. Min a makaite uh khasum tampipi a piak ahi ve. Tampipi tawh a cial. En tuni tan i makaite khasum pia nai lo. Tuna a galkapte uh khasum a piak. En tuni na i galkapte khasum pia nai lo. Zomite hong sengkhaw nuam ing. Tuni na i Zogam galkapte en un. Dena ka cih mah bangin ah, hih Zogam galkap sem leng ka zi ka ta nuamtakin nungta ding ci-a Zogam galkap dinga kipia hi lo. Tua zah donga khensatna a pia pen pa kua hiam cih leh Pasian hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Zomite aw, i neihsate pen piakhia ding hi hang. I gam le i lei a dingin piakhia ding hi hang. I pilna piakhia ding hi hang. I kithutuah lohnate kithutuahna tawh piakhia ding hi hang. I it zawh lohnate it zawhna tawh piakhia ding hi hang. Makaite i hawmthawhnate hawmthawh lohna tawh piakhia ding hi hang. Tuni in ah kipuahphat theihte kipuahpha in ah, tuni in ah i lungsim i ngaihsutnate kong hon in ah, tuni in ah i gam le i lei a dingin tuzan mahmah ahi zongin tusun mahmah i nasepnate a mate, na ngaihsun unla, kona kong uh na hon unla, tuni in ah i gam a dingin ah piakhia ni in ah, a tawpna mate Pu Hau Mung in ah tuni a dingin thu ngetsak henla, i gam le i lei a dingin thungetna ah mate pang tek ni, i hunte pia tek ni. Tuni in ah i Zogam galkapte a dam lo zong tampi tak om ding hi, i theihkhakpih loh hangin ah, tua khit ciangin ah galmai ah a dingte a dingin ahi zongin ah, tuni in ah nang le kei i thungetna, i piakkhiatna, tu laitakah i kitangsap pen i piakkhiatna hi, na khempeuh i piakkhiatna a kitangsam hi cih tua teng tawh ken hong gen ning in ah, Pu Hau Mung a hun a pia hi ni. Thungetna nei ni leh. Topa, lungdam zel ung. Na tate nong itnate kicing in ah Topa, aw Topa, online panin ah ka minam itnate uh genkhia thei zel in ah, a diakin ah Topa, ka gam ka leitang hong husak, hong kepsak, hong cingsak ka hi ka Zogam galkapte uh kitangsam. Nek le dawn a kipanin ah Topa, a vanzat tuamtuamte dingin ah Topa, sum le pai zongin ah hih bangin ah, aw Topa, kalsuannate ah Topa, online nasepnate ah Topa, tuni ciang haksatna om lo hi lo in ah Topa, haksatna tampi panin ah Topa, Tuni ciang nong ompihna ngah zel ka hih manin na min siangtho kong phat uh hi Topa. Tu laitakin ah Topa Zomite sungah ka leitang uh ah Topa, namdangte in ah Topa mun hong la in ah, Topa kote hong kapin tu in ah Topa, Topa hong kaplupsa luang na leng kila thei lo in ah, Topa om ahihnate Topa na thei hi. Na theih lo in ah Topa a piang khat beek om kei Topa. Tu laitakin ah, Topa a lungsim uh Topa, a khauhnate zong Topa, nangma khauhsak ahihnate, Faro kumpi a lungsim a khauhsak nangmah na hihna le tu laitakin ah Topa ka pawite uh, Topa a lungsim khauhnate nangma theih loh khat beek om kei Topa. Halleluiah Topa, ni khat ni tak ciangin ah, Topa kote in ah ka gam ka leitang uh Topa kembit zo dingin ah, phut zo dingin ah, ni khat ni tak ciangin ah ka gam ka leitang uh ah Topa munte luah, mun luah in ah, Topa kote man ah ka gam ka leitang uh ah thuneihna ka ngah dingte uh ka thei uh hi Topa. Lungdam khol ung Topa. Hih kikal ah Topa, hun sawtpi mah hi lai ding ahih manin ah, tua kikal ah ka thuak lai ding uh haksatnate tungah zong Topa nangmah in ah kha thahna thupha hong pia in ah, Topa ka Zogam galkapte uh cidam ludam in ah kha, thahat in Topa a kitangsap, a vanzat ding, a nek a dawn dingte uh a diakin ah Topa ko, Topa nasemte in ah piakkhiat nopna lungsimte nei in ah piakhia ziahziah in ah Topa tu laitakin, Topa ka sumhaute uh lungtangte hong lawnsak in ah, Topa piakhia ziahziah in ah Topa a vanzat ding uh kitangsap om het lo in ah Topa, Topa vante zong kicing in ah nei in leh Topa, hih vante tawh zong Topa ka gualzawh nading uh hi kei. Ahi zongin ah Topa nangma kha tha bek mah tawh a gualzo ding ka hihnate ka thei uh hi Topa. Topa ka nei uh vante zong muang khin lo in Topa, nangmah mah Topa hong muang ngeungau in ah, nangma min bek mah tawh a kalsuan Zomite hong hisak ngiat ta in. A lamdang in ah Topa tuni ciang ka haksatnate uh panin ka khituite uh nong nulsak zel man na min siangtho kong phat uh hi. Mailam nuntakna kalsuanna lai dingte ah, hun saupite ah zong Topa nangma ompihna kisam ka hih man ah Topa, nangmah man ah Topa mang panpih in Topa, makaite tungah Topa ngaihsutna thakte zong hong pia toto in ah, a lamdang in ah Topa ka makaite uh zong Topa, Zogam galkapte zong Topa, nangma min suangin hangsan takin mah a nawt zo tawntung dingin ah, a lamdang in ah hong ompih tawntung in ci-in ah sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah thu kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen.